Hello guys, kardom Karbi Anglong, pining ave abangke 4 tarik lo ya, ning ave abangke, pini abangke hedi hadak than ase karkliji aphan kesadi ajo lo don atum, lasi hadak neli dun pali dunji, lasi kadokave sitame dak video neli bonaiji, lasi clean oi det tahai, lasi ning oi, lapen ke penap adap anta nangtum ladak masi theklong phitpo, la nangtum lang phit ta, athe ke Rongker arni sitame neli penap ta video sodunpo. Lasi non sitame neli hadak Rongker sadi ta dunpo, lasi kadokave sitame ardi nangpidun don atum, lasi neli la-an si kepaklang pon aphan nangtum aphan neli bor-i ponbompo, lasi non abangke adim clean oi det ta thek sitame ning pabinai mane lang no, ase abangke jirong pu mati don atum. Lasi kadokave sitame video kaike nanglangdun ver pon ning arong piklo, lasi kadokave sitame thuro parpiklo, lasi tangte non abangke dam pon nanglangdun. Okay, finally dunbomlo don atum, non abangke hedi tovar ebeng dolang ya. Lasi dunbomlo, paklang ponbomlo don atum, kangsam suli. Pakka lo di. Mehai ta vailo, pu jo, alangli besang ta vailo ya don atum ya. Non abangke mane la mek, mek biri biri ya don. Okay, finally, kardom Karbi Anglong, non abangke ladak Rongpi hem hedi, la Rongphar hem nangle-etlo, lapen ke jasemet pining ave la kopima ladak kachingvai kachingsai, lapen ke laso kachingvai along abangke kadokave aphan sitame neli paklang ponpo. La paklang ponji abang lalo. Chojun don ko-an ma, lapen ke bi adon ko-an ma, la sitame kadokave aphan sitame paklang ponpo don atum. Lasi nanglangdun ver pachoro parpiklo, lasi nanglangdun. Jo, non abangke risomar atum han hai le bomlo. Jo. Bike light si nang. Bike light. Non abang jo. Le bomlo la riso atum he. Lama interesting big don atum penap pen non abangke hedi. Neli ta jo pena nathok do jat nang nang. Lo bhai lake. Kangmoi han pen tunpo alam abangke. Polang ri Rongpi sang abang hedi tunpo labang. Don atum, lasi ning ave abangke hedi la. Thu hedi lai lo. Tunpo labang. Lo han le pu bo. Damsai lang bo, pakalang bo. Ta, ta, ta. Choro lo, choro lo. Yam ne tap te ne abang e pu nanglang thu bom e jo. Oh, tep vekpo lake, non tep tok bom lo ke. Timung, Timung asangho pen lapu jo alangli. Rongpi sang. Sangvai la. Sangvai. No, next time korjang ya. Next time korjang di la. Dak abangke bandha kelep lo ya don atum. Dak abang bandha. Dak ke bandha kelep lo ya. Dak abangke kangmoi han. Dak abang kangmoi han atum lo don atum ya de. Paklang ponlo kadokave aphan sita, dak ke korjang sai dolo ya. Ajo mi bik bik hajar rong korjang ke. Diram bi. Si chetong pila alam ke. Doang bilang ya. Lo. 6850 toka ahin dolang. Interesting lo dei don atum. Maybe abangke sadi ajo lo mati lo. Oh, latum ningve chengji kaikai le ya. Risomar atum lo dei lake. Yo, risomar atum vek lo lake. Chojun, chojun. Biya hor. Te alangli alam le itum chedon sar nang. Masar along itum nang ke chedon sar le. Kola, La, Sadi nangpo anosen keron ta tangtanglo. Tangte la sadi nangpo anosen en thur nang. Okay, don atum non abangke an chopo pole ya, lam abangke mek ti lagi me pen je don. Yo, lahai lo menthu ningve abangke. Pakang polo. Pen kenangsot details ketheklong ke penap lo don atum. Kardom don marli, pini ve kelang verlo, mo neng ta mate penap le chetong penang don atum. Jo kangting na kangting lo non abangke hem pangno polo don atum, lo kelang verlo. Bye bye.